Yeah guys, ndiwancamile mina lamagungqwa over 30 osintombodidi abaphumi ekuthetheni phofu yena muntu ufuna ukhathwa off apha kule group ngulowo fotayo. Okay, another dance move. This one is called one legged. Iwesi bendisancoma shemba bazobe betipa pha emjayivini bazihambele shem bodwa bazenzela i-get together kwaJoyce. Baza konwaba ke pha banxile babaliselana ii-problems zabo zomjolo, abanye balile ingxaki zala age group zininzi kaloku. Ngabantu abadala kaloku ababejola namajoni apla. Omnye shem ushusha akhumbule umfi. But ke asiko lapho namhlanje man guys. Ye ofuneka nosisinonzukiso bayazithanda into ezithethisayo man. Anokothuka futhi xa kunothiwa nje babelwatyuze epasejini nje. Nazi zazimenqe ezingodamthura noTakakhayona ezithe khuna ubembe pha e-dining room zinxitshiswe ii-BVD zopopa ispinach. Yabazi kaloku bayathanda urhuqelwa kwezi play dates ze-couples. But ke khethile man guys. Thethba ke ngo guys ezi skirt naba nonondrokhwe yiLingerie. La maxhewukazi ane-ID number eziqala ngo-7 no-8 mawayeka into zabantwana. Akho nenindi into yoba usisintombe Thethba onabazukulwana abe usacelebrate i-birthday. Let alone into ye-lingerie party. Kuthanda izinto nje apha kuwo la magungqu. Kwakunini ngoko fondini akusekho nto i-happy nge-birthday zabo. Umntu ulwa nje ingugo qha. But ke wethu guys usemhlabeni apha man yazi umuntu makabe yile nto afuna uba yiyo as long as yena ehappy ngesiqu sakhe. Andikho perfect mina kuqala kule ndawo ndihleli kuyo.